Laga mi bisa na promé lugá, pasobra mi a bisa esei masha hopi bia, ami no ta partisipá den nada ku ta perhudiká un poblashon. Kórum, ora ta tin kórum, no? Pueblo skucha bon. Kiko a benefisiá bosnan ku kórum? Ta tin kórum Tur tempu, nan ku nan a bringa ku otro, a yega e ora ku un guera a start den e asuntu di Shahine Elhage ku Quenty Korum a bai korte den parlamento, nan a manda hues, nan a manda tur sort di kos. Shahine su su kredensialnan a pasa pasobra Marilyn Moses a yud'é. Despues a bini atrobe mesun problema Ku a yega e ora ku mester a pasa pa man pasobra Rozendal a sali. MFK yud'é. Awor pasa dor e koramnan, mi ta bisa boso yuda dor di kredensial, e koram no, pasa dor e kredensialnan, ta Marilyn Moses ku Charles Cooper su partido, ta nan e MFK. Awor, awor ku nan a ripará, nan mes a ripará ki daño nan ta hasi na e pais, pasobra mi a bin ta bisa ku e mashó bibia. Tur enan den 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 parlamento Kiko resultado ta ta ku korum? Nada, perhudiká bosnan, pasa kosnan kontra bosnan, pasa leinan kontra bosnan. Nan djesun ta sinta grita pro riba, nan sa mes kiko ta pasando, ki nan ta papiando riba dje, pero ta gewoon nan ta manda nan grita pro. Mi mes a bisa nan masha hopi bia, tende, Bosan kòrda riba bosan famianan ifó. Bosan tin bosan hendenan, bosan mama, bosan tata, bosan famianan. Tene kidou ke kos ku bosan ta hasi pasobra e koi ta bin perhudiká henter e pais aki. Ta esei ta e resultado. Awor ami ta bisa, dos aña, pasobra esaki bosan niun ta papia, dos aña largu m'a pidi un reunion ku bankonan unda e kore mei ta. Ki bosan ta kere ta? Idioot tin e payaso mes koko bosan. Awor, m'a papia nechi ku bosan, m'a splika bosan, m'a keda ketu. Dos aña largu, bintikuater luna, m'a pidi un reunion ku bankonan, te awe e no a paresé. Ki kora bosan ta buska? Buska mesun kos m'a wara dos aña, bosan buska aki dos aña.